Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad iti nagan aluna, manipod iti probinsya ti Isabela, nga iti agdama kat adda iti New Zealand. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Estioco family, especially ni Mami Merlinda, kan ading ko Raisa, kan aminan nga agubobra di tabalaymi, from Lynn Estioco ti Singapore. Shout out kada Yara Asiana Manangan, Jasmine Rivera, May Ann Kamangnian, Jubilin Garcia. Katyo family ti Sengat Sudipan La Union from Mika. Dante Velasquez, Dave Nathaniel Princess and family ti Germany. Margarita Calusa, Victoria Abenes ti Al-Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Escobar family ti Ballesteros Aurora from Twini Tuazon. Bakat ko ani Cristina Hamolin Alhambra from Nestor Alhambra. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andes ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Ading ko Bating ti Cordon Isabela, kan ading ko ani Emma ti Baguio City from Yolanda Lagasca. Makablaawan pa ni Manong Jong, Ben, Eduardo, Eddie and Marilyn Viloria ti Ramon Isabela from Kazi Pinagpala. Alejo, Mundo, Taberna, Claveria, Terrenal Family, ti Tangadan San Quintin Abra, kastama ti Vallejos kan Taberna Family ti Surrey, Canada.
Happy 17th birthday ading Alma Castro, Tipindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Reynaldo Jose, Nanay Consing kan Tatay Uning Dulay from Josephine Jose. Buyakaw kan Umawang family ti Santa Cruz Ilocos Sur from Joan Buyakaw ti Saudi Arabia. Amin at taga Prado Umingan Pangasinan from Ivy Gutierrez. Shout out kada Melanie Rumbawa, Gladys Bisok, Maribel Bowat, Nati Agustin kan John Israel Soriano, Marcelo Mateo kan Jaime Garcia Jr. from Fidel Salviejo, Valiente family ti Reyna Mercedes from Owel Valiente, kan shout out pay kada Belinda Ramos kan Geraldine Larroco. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Luna. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan daytoy surat ko. Dawat ko iti namarswa asapay lakuma, takanayon nga adda kayo iti nasaya at akasasaad, tapnog tultuloy matlata maipaayan da kami iti liwliwa, babaan kadagiti pudpud no apadas nga ingkay ik-ikan biyag dito'y programa yu. Ilingad datlaangan manang itinagan aluna, taga Isabela ak, nga miti agdama kat adda akon dito'y New Zealand. Sigodan amang mangag ko daytoy a drama, takadenggan daytoy ti ikit ko adim makkelak. Kat nakarkaron a nagbalin a pamilyar daytoy a drama kanyak, gapo kadagiti imbilang kon adadakkel ko, idi mangmangagan paylaeng iti radyo. Ti pagsayaatan na ita, addan iti YouTube, kat uray sa dino pa iti ayan tayo, mangagan tayo. Adan asawak manang kan adamoten anak ko nga iti agdama kat agad adalan diti pagilyan nga ayan mi. Ulila akon adamang manang kat kas iti nakonakon di makelak iti sidong ti ikit ko. Istrikto ti ikit ko iso nga aginggat mabalin jak kayat ti makaaramid iti di na magustuhan. Nagpatinggaak lang iti second year college kat jakon nakalpas gapo iti rigat ti panagbiag. Nagtrabaho ak tapno matulungak ti ikit ko, bareng no maksayan ti kinauyong na kanya. Kayat kuman nga rod arugyan ti agsalay sa imanang, idinagamam mo kami ken ni Noli. Noli? Imbagak matankan ka. Napudno akan ka iso ajak tumauma amang sukon kan ka tunggal malpas ti trabaho. Sika talaga, Noli. O niya, itulod ka na di pagluganam nga agawid. Amok kami na di ka umanugot nga itulod ka aging kay di balayo. Tagungot ni ikit mo. Talaga mo ta? Ammo matalagan. Pamanaknak day ta talaga na patag ka kanyak Luna. Iso nga amin nga amok a posible ang makagapo iti pakaisagmakam. Diyak aramidan. Noli. Ala, umay kan. Tapno di ka maladaw nga agawid. Sigurado ang makaungot manan ni ikit mo no bilang laan. Kinapudno na. Impakadak ka ni ikit ko ang maladawak nga agawid. Tada overtime ko. Ha? Kahit masawan, saan pa nalpas ti oras ti trabaho? Nalpasan. Impakadak la ka ni ikit ko itay bigat. Akampay idi. Ada overtime ko. Tapno, makapagkuyog tamot iti medyo na bayag. Kaya't masawan, Luna. Mabalin niya agpasyarta pa yado, ha? Wan, Noli. Mabalin. Ano kasta nga, Rod? Ipasyar ka, Luna. Diyak sayangan ti ka nito ang makakuyog ka iti na bayag. Ala, umay kan. Asawan? Agap apply ka iji abroad? Yes, my friend.
At namin ijay tigayim ko, kit iso tinangawis kanyak. Kin napintas di agency na. Fly now, pay later. Sigurado pa'y. Awan danag ko nga ang mga numabiktima at illegal recruiter. Di kad agresign kanton iti trabaho ta? Inton siguradon ton sakto agresign. Iso adi ka na tagari Luna ha? Si kapay lang tinangibaga tagayam ta. Ala, awan ton ti kasingad ko no bilang. Sana bale, takabado nga lamot amin dagiti katrabaho ta. Ngamin, man nakigayam ka mat. Nasingpet ka. May salang ti babalawag kang ka. Ha? Anya? Ti masansan apan nakikuykuyog mo iti agar-aram kang aglang-langa babaero. Hoy, saan mo ta babaero ni Noli ang nobyo? Anya? Nobyom? Inaklon mon? Nabayagan Ay sus! Talaga adi mo yung pangag ti patigmaan ko, Luna. Sapay la ko mga rod ta nagbidutak lang iti atap ko babaero da di Anoli. Sapay la ko ma. Noli, namin adun ang nailawan ta. Oh, di mo ko na nagbabawi ka, Luna. Awan pa nagbabawik. Matlagayam. Apay nga rod akas dati pa nagsasaom. Uwan taam ka. Mga no. Mabalin ka di Luna. Naanyaman day tapang panunutam. Punasam ko ma. Di mo itulok nga iso ti makadadaal iti kanito ta ita. Noli. Sulitan takit di ti panawan ti panagkuyog ta. Iso apuna sa mundo anyaman day ta apang panunutam. Nag-resign kan? When? Into nung may alawas nga minin ti flight ko, Luna. Finally, maka-abroad ako, friend. Maladingitan nak, friend. Ngamin, adayukan ton kanyak. Ngam maragsakan naklatamot para kan ka. Taamok aday tuyan ti pangrugyan ti panagbaligim. Agyaman ak, Luna, ha? Oo, agad nagkakanayon, ha? Wen, di ka kadal... Oh, apa yan? Anak, mapaspasamak kang ka, Luna. Diyan mo. Nagalisang tirusok ko. Ha? Panawan ka pa, friend, makabakbakwarak namin. Ay, sige lang, friend. Apay natakas ti tiriknak. Anya ata da ito yan ang mapaspasama kanyak. Apay di ka naganad, Luna. Naganadak mat. Ngam kadarato ag kuyog ta. Ada mapasamak kadata. Ta isumot ti kayat mo, Noli. Nagikatak mo ton iti trabaho. Tapaman ang maamuan da ije masikugak ngawan asawak. Ikatandak mo't laang. Anya? Kasano nga rod itan? Anya kasano? Noli, sikat ti lalaki. Aapay akasta ti damag mo ita. Kan amom matadyak mabalin ti agawit iti ayan ni ikit ko iti kastoy akasasaad ko itan. Anya? Isungawan ti sabali akamangak no saan asikalaang, Noli. Awanan ti sabali.
Kadagiti nadlaw ko a reaksyon ni Noli a kaayan-ayat ko. Apaman nga imbagak a masikugak man ang Emmy, nadlaw kon ti panagkitakit na kumaiti sitwasyon a nakaipasungal ngalan mi. Isu na laeng taawanan ti maaramid na. Gapu taawan ti papanak, kapilitan nga rod nga ingkuyog nak ni Noli iti balayda, kat inyam amunak kadagiti dadakkel na. Isu dalaengen atallo ti agnanaed iti balayda manang, tasigon kadagiti dadakkel na, adan kabukbukudan a pamilya dagiti kakabsat ni Noli, kat isu laengen ti baro, takas laawan kanumot ngamin direksyon na iti biyag. Malaksid iti dayta, adupay tinaamwak maipapanken ni Noli, manipod kadagiti dadakkel na. Tilaengen pagyamanak, si pupuso da ang nangawat ken nang panaed kanyak iti balayda, ta talaga nga awanan ti papanak idi manang. Kabayatan ti panagsikug ko, awan met ti trabahok manang. Ngam saandak abinaybayan dagiti dadakkel ni Noli. Agingga idi nagpasngayakon. Luna, balasang ko. Kaawid mo laeng manipod iti ospital. Sana mabalin nga aramidam ti kasitar aramidam idi masikog kapay laeng, why? Tatang, Masapol nga agtangkad ka. Narigatan balasang ko. Tatang, ni Noli. Ay, pasensyakan balasang ko. Ngam uray da kami ka ni nanang yaw. Di mi amo no ayan ti bayang go daw nga anak may. Mababain akon kada kayo kaninanang. Da kayo ti nakakaamo iti amin. Awan man la apulos ti naitad ko. Taamoy. Anya ka kaday? Saan mo apanunutan daytan? Tatang, Rumbang lang tar aramidan mi ka ni nanang yaw. Tawan mo ti serbi dya anak may. Agasam ta nagpasngay kan aminan, ngam di man la nagpakpakita apolaos. Tinext mo't ni nanang yaw ngam di man la nagreply apolaos. Aw-awagan may, ngam di na mo't sungsong batan ti awag may. Ngam saan nun anapatagday talo na. Ti importante kat nasalun at kayo iti impasngay mo. Baybay amon di awanan kwenta nga anak may. Balasang ka. Kaya't mo asawan, aging gaita. Awan pa'y pakaamon ni Nolay. ay, awan apulos lakay. Una yung dadya tao. Kaya't naasawan, basta insangpot na latan dito'y balay ni Luna, apaman anasikugan na, kalpasan na, baybayan nan. Jakman mo tamo no niya, klase ti panagpampanunot ni Noli nga anak talakay. Ay na, nagmayat lakit din abulbulwan di awan kwenta na alalakay. Naimbag ko nama, tauray kaskasano, adda na aramat ta iti panaganak ni Luna. Dahil tangarod kahit, imbes ko maapara iti panagsalog ti pigsata ti ornong ta, gam kapilitan nun nga inaramat ta iti panagpas ngay ni Luna. Sa nabalin lakay, tama kapaayat mo ti apo ko ta nga impas ngay ni Luna. Addan liwliwata dito'y balay. Ay, Payman ta inakitaan dagiti agina. Amang ano nakarumanan ti panangay ay ni Luna iti bagina. Masapol nga andingayon ta ti manugang ta lakay.
mo to, Noli. Apay nga italang nagawid ka. Sa dino tinapnapanam. Di ka man kundi si Talona. Di nakbisitan. Ha? Si kapay ti mabuhisit ita? Siya kumatirumbong amasurun kan ka. Tanagpas ngayak kan aminin ngam italaang anagawid ka. Anya ko makaya ti problema. Saan ta kamot abi na iba ang dagiti dadakkel ko? Iti kastangar aramidam. Mapanak na kakon apod no amin ti atap kan katigayim ko. Nagado nga ibagbagam. Makapasuron ka. Mababain akon kadagiti dadakkel mo tapno abmom. Amin nakasapulan mi ka ni baby. Isuda ti pagtataudan na. Kat anya nga tikat mong aramidak? Agtalinaod ka kumamot iti balay. Tao-awiram ni baby tapno makatrabaho ak. Ay na, diyak kahit ti maikan dito balay. Kan may sa, ado tinapatag nga sa asikaswag. Noli, No ti parikot mo, katagaw awir ka ni baby. Bayam, takasaritak dananang. Tay suda pa lang ti makamu ka ni baby, tapno makatrabaho ka. ha? Ita lang arudan niya agawid na tao. Pasig pa yapan ni mo ti pasabat mo. Makapasuron ka talaga. Nilo na nga'y minyang, simrekan iti trabaho na. Wala kay. Ay na nakagaggagit ni Luna. Ngumjak man ambaw, no apa akas tar aramidan kan kuwanan ni Noli nga anak ta. Ay, talaga saanan nga agbaliw pa'y ninuling anak ta. Na ito lang nahan ti kinabayang gudaw kan kinababaero na. Impagarup ko nga ron no agbaliwan iti nakasikog kan insangput na pa yun dito balay ni Luna. Ang saan mo't gayam. Day tangarod kat. Imbagak mo't ti kastakan kwa na. Idi ka isang sangput na kan ni Luna dito'y balay. Ngam kunana mo't adi na kanukap-kap na kan. Ay langgong kit dea. Sinikugan na. Insangput na dito'y balay. Sanan to ibaga adi nakap-kap na kan. Lakay. Ay nanusak lang at tinakangag iti kasta nga imbagana. Ang mga dinurab ko at dinaoras iti oray lagdara ti subsub na tagunggunana. Lakay. Ay talaga akasta ti aramidag. No siyak tinakangag iti imbagana minyang. Ay wan, ti apo ko tangay. Ay naimas ti turog na. Ada iti inaramid mo nga indayon na. Ay di man lamay ayo apulos ni Noli jay putot na. Nakalunglong po ang maladaga ti putot na. Ang kaslawan anyaman na kankwana. Talaga abaribar ti panagot otag ni Nolay. Ultimo dagiti dadakkel ni Noli manang Emmy, mariknak tinakaro abusor daken kuana. Ngamjak man ammo, takas laawan laeng ken ni Noli ti amin. Nagtultuloy ti aramid na nga agawid laeng no makalagip. Ngamdanda ni di pay makapagbayag iti 24 oras iti balay. Kalpasan na, pumanaw manen, ket di mi ammo no kaano manen asumangpet. Nupay kasta, jakon ingkaskaso manang, taimpa may saklaangan tinagtrabaho para kada kami ken ni baby. Kastamutten kadagiti dadakkel ni Noli, nga imbilang kumutten adadakkel ko, nga uray marikriknak idin nga awanan ti pammateg kanyak ti anak da. Aklunek anapalalo ti panakasair ken saem a marikriknak iti kaunggak, kadagidi akan ito. Ngam no agpailuyusak, saan laeng asyak ti apektado,
no di kat kang runaan pay ti anak ko. Intanam ko latan iti panunot ko nga uray bali walaak kaninoli, imbilang dakmot apudpud no nga anak dananang kentatang na, kat jak pulos na rik na nga indad dumadak. Ay nalo na balasang. Inibus mun samot tan tinaswildom tayong gatang mumut amin at iti masapsapul tayo dito balay. Nagano ti ginatgatang mo ngayon sangpot mo. Di kay agdanag tatang. Dagiti laang masapsapul tayo diti balay ti ginatang ko. Kan may sa, jak inibus ti nasweldok. Kanayon nga agilasin nak iti ururnungak, tadyak amo dagiti kala at apagkasapulan tayo. Luna balasang ko. Para kada kayo lang nga aginati ornongam. Di na kami panunutan ka ni nanang yaw. Tauray kaskasanaw. At damot latamat matgadan may. Tatang, Kan may sa. Baybay amada kami ti makaamong nga agatang kadagiti masapsapul tayo dito balay. Dagiti lang para kada kayo kan ni baby ti katangam. ay, saan mo ta mabalin at tatang? Nakababain mo't. Luna, da kami kan ni nanang yaw ti mabain kan ka. Tatang, pangaasiyo. Saan tayo napagsaritaan ti anyaman maipapankada kami kaninoli? Ay, Naaklon kon ti amin. Diyakon kaya tapagsaritaan pa'y ti maipapankada kami. Dapat nagsakit diti ibagang balasang ko. Doa kami pa'y kani tatang mo kayat mo kasarita. wag nga round. May papan ka di itian niya daytoy, Luna. Tatang, nanang, kayat kayo ang makasarita. Takayat ko ang maamuan nyo, anaawat ak itinagaplayak iti balasiw taaw. Anya, agabrod ka, balasang ko. Kasanun ti apo kumingay. Iya dayong ka din kada kamay. Saan, tatang? Iso akayat kayo ang makasarita. Takid daw ko makada kayo. Makaamo kayo payla ang kani baby. Tadyak kayat apaluspusan ti gundaway ang makaabrodak. Ay, Luna, balasang kao. ipakpakaasik kada kayo, tatang. Nanang, no bilang tadi yung maasikaso ti anak ko. Saan ko nga... Nay, apay kit din adi may maasikaso ngay. Ay, pakaragsakan mi ti mga sikaso iti apo ko may. Pudno ti imbaga ni tatang mo balasang ko. Di ka agdanag, ta saan may abaybayan ti apo ko may. Wan nga raw. Ay na, agyaman naklaunay no kasta nanang. Tatang, agyaman nakunay. Kumusta kayo, nanang? Hinasaya at kami mo't dito'y balasang ko.
Ay, kumusta ka dita? Kumusta ti trabaho? Nasaya at mat nanang. Saan da ka pagkadanagan ditoy? Tasanak amarigatan iti trabaho. Kan nakatumpungak iti nasaya at nga amo. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta balasang ko. Talaga nga ingkarkararag nakakaditatang mo. Aging ga ita, kanayon kalata iti kararag may balasang ko. Agyaman ak unay kada kayo nanang. Kasapulak dayta, nang runak at adayo kayo kanyak. Ni baby ngay nanang, kumusta? Ay na, di mo pa kadanagan ti anak mo. At adakan ni tatang mo, ijay minuyungan. Ano sa nyo kumati anak ko nanang ha? Di kay agdanag, kasaanak nga agliway nga agipatulod iti alawan siyo dita. Ay na, Luna, at dapay la tinauli nga impatulod mo. Ang mga noawan mo ton di mabatbatikan ka dita. Saan da kapag danagan dito'y nanang? Tinapatag kat saan kayo ang makamtod dita, tapno saan kayo matamarigatan ka ni tatang. Luna, balasang ko. Basta, saan kayo abaybayan nanang? Ikarik dayta. Luna, take a break. You're always working. Don't work too hard. Sir Norman, it would be a shame if I took a break. You don't pay me to rest, sir. I told you, Luna. Don't call me sir anymore. You are my boss. I should call you sir. But my feelings are no longer hidden from you. I love you. You know that. Sir? Please, Luna. Just call me Norman. That's what will make me happy. Norman? That's what I wanted. Thank you very much for granting me this. That's my happiness too, Norman. Do you mean you love me too? Yes. I love you too. You made me happy, Luna. I will marry you right away. Really, Norman? Yes, Luna. I love you. I will marry you right away. Nanang, agawid kami iti mabiit. Ay na, maragsakan ak no agawid ka balasang ko. Agam aguray ka. Kamay ko nam. At nakadwam nga agawid balasang ko. Adda nanang, pasensya kayon.
No di ako na ibaga kada kayo. Napardas namin dagiti paspasamak. Anya ti kayat mo asawan, Luna. Nanang, nakiasawa akong ditoy. Anya. Nakiasawa kagaya man balasang ko. Pasensya kayo no di ako na ibaga kada kayo, nanang. Nabayag mat nagaram kanyak ni Norman. Kat idi inaklon ko, ingkasarnak matan adagos. Ay kat nasayaat nga rod ano kasta balasang ko. Maragsa ka na, tanasarakan beton ti parakan ka. Agyamanak na maawatan dak, nanang. Agawid kami dita Pilipinas. Takayat ni Norman nga urnuson mi dagiti papeles ni baby, tapno maitugot min ditoy. Kasta ka di, balasang ko. Wan, nanang. Kayat ni Norman nga alaan min dito ni baby. Ngam kunak amasapol nga ipakada mi anasaya at kada kayo alolo kan lola na. Minyang, sana rumbang nga agsangit ka. Di ka maragsakan para kan ni Luna. Maragsakan nak, para kan ko analakay. Maladingitan nak, tamayad ayon tun kadata ti apo ko ta. Minyang, Napatag kanyak ti apo ko talakay. Sakit datan tinagtaripato kan ko manipod na gabrod ni Luna. Sayta, mayadayon ka na ta. Maladingitan na ka talaga. Minyang, bakit? Pudno aputot ni Noli nga anak ta ni baby. Ngam ni Luna ti inana. Adakan ni Luna ti amin akarbangan. Mamati ak nga among dayta. Amok dayta. Ngam talaga maladingitan na. Namayadan yun ka na ti apo ko ta. Maladingitan na. Nanang, tatang, umunay ti amin, kayat ko ti agyaman kada kayo. Gapoy ti kinaanos yu kanyak kan iti anak ko. Apo ko mi ti anak mo, Luna. Saan arumbang abaybayan may? Pudno ti imbaga ni tatang mo, Luna. Balasang ko. Nanang, jak ni namnama adumtang dayto akan ito. Masapol nga alaag ti apo ko yu iti danayo. Jak namin ni namnama nga iti panagabrod ko. Maamamok ni Norman. Sapay la ko mata maawatan dak. Nanang, tatang. Luna, apay kumasaan da ka maawatan. Kinapudno na, masayangan kami balasang ko. Gamawan maaramidan mi tako nang mat ngamin ni Noli nga anak may. Tatang, saan kayo ko man nga agsaw iti kasta kontra ka ni Noli? Ay, Wan ba't ngamin, lakay. jak la malapdan tirik nak minyang. Luna,
Tauray balibaliktadan tayo ti lubong. Agpay sumot ti bagbagak. Agasam, iti lasod ti kaadan ni Luna iti abroad. Di man lapulos nagpakita dito ni Noli. Saan tangaam mo no si bibiyag pa'y wano saanan di anak tamin niyang. Ay, no sa din naman ti ayan ita ni Noli, nanang, tatang. Ikararag tayo asapay lakuma, tas ikakaradkad, kan naragsakan iti ayan na. Luna, Talagaan asingpot ka, Luna Malasang ko. Naitumduma ka. Itilaksid tinapasamak ka na kayo iti anak may, nasingpot ka lata. Kanuray iti naminsan. Diyak panladanggag asinidir mo ni Noli. Wano inlunod mo, gapo iti inaramid na kan ka. wan nga raw. Awan ti pamkwatak amang ilunod ka ni Noli, nanang. Tano saan agapukan ko na? Awan kumamot ni baby ang nagbalin akirad ko. Tapno sarang dagiti karit ti biyag adimtang kanyak. Kat di kay agdanag, nanang. Ikarik, agtalinaad ti komunikasyon ko kada kayo. Ta iti kaanuman, diyak itulok ang malipatan na kayo ni baby. Dahit ako mamot lang ti kidawin mi kan kabalasang ko. Di mo ko maipaidam ka na kami ni baby. Tapat patgan mi unay ti apo ko may. Uno ti imbaga ni tatang mo, Luna. Ipakpakaasikan ka. Di mi kaya't amalipatan na kami ti apo ko, may. Saan to ang mapasamak day tananang? Tatang, takas iti imbagakon. Ikarik asaan ang maputod ti komunikasyon tayo. Diyak itulok ang malipatan na kayo ti anak ko. Ngamin, da kayon ti imbilang ko adadakkel ko. Kat uray pa'y no addan bukod ko a pamilya. Ibilang kayon tulat ta adadakkel ko. Kat saanan ang mabaliwan pa'y dayta, nanang. Tatang, saanan apulos. Naurnos mo ti panagsasarita mi kadagiti dadakkel ti ama ti anak ko manang Emmy. Nakitak tinalaos a panagladingit da, nang runa idinaurnos min ti amin a dokumento a kasapulan ti anak ko, tapno maikuyog min dito'y New Zealand. Ngamkas iti ingkarik kadakwada, saan a maputad ti komunikasyon mi, ta isudamutan ti imbilang ko adadakkel ko. Taulila akat nga rod ademang. Pasaray agdamag aklatamot kadakwada no kumustan ni Noli. Ngamkaskas di nga awan maibagada kanyak manang, tatalaga kano asaanan nga agparparik na kadakwada ni Noli nga anak da. Ita agtawanan iti 12 ti anak ko. Kat kanayon ti panag-video call da kada lolo kan lola na. Iso na palauslat ta ti ragsakda di ta Pilipinas. Sa anak mo't amang liwliway manang, kat kanayon apatulodak ida iti abastuda, tadyak kayat amarigatan da. Kas iti saan da pa ng baybay akanyak, idi insaltek nakadakwada ni Noli, idi nagsikugak. Nalabit ako na entidad duma asaan ko man arumbeng pay nga ikakida. Ngam para kanyak, isudan ti dadakkel ko. Kat uray pay nga tano ipaay ko kadakwada ti amin amat gadak.
Jak to pagbabaw yan, tapara kanyak, saan ang magatadan ti panangawat, ken panangipatagda kanyak, kadagidi gundaway a binaybay anak ti anak da. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Luna. Luna, pagayam ko, umunay ti amin, kayat ko nga ibaga, a pinagsinnarunumin nga indrama to'y padas nga impatulod mo, iti padas nga impatulod ni Nana Minyang nga imbilang mon nga inam. Pudno nga agduma dagiti nagan nga inla na Diyo, kadagiti surat Diyo. Ngam pagyamanan mi, ti panangsungbat mo kada kami, idi kinontak da ka. Kat kinumpirma mi no ti surat anaawat mi, anagpailingad iti Nana Minyang, kat iso ti ina, ti ama ti anak mo. Among pagayam ko, nagasat ka. Takas kada Nana Minyang, kan ti asawa na tinagbalin adadakkel ti ama ti anak mo. Tano sa balila ko ma, jakon amo asawan. Nagasat kamutlaeng tanaamamom ni Norman, iti kaadamon di tabalasiw taaw. Kat si pupuso nga inawat na ka, iti likodan tinaglabasam idi balasang kapaylaan. Dayawan kamat pagayam ko, tauray pa'y numako na asimmayaatan ti biyag mo di tabalasiw taaw, di mo malipatan ti agsubad kadagiti tao anang taripatoken ka, kadagiti gundaway akasapulam unay ti mga langon ken mga dingay kan ka. Ti pakasaritaam ti mang panagnak iti pagsasao ako nana, iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, agtultuloy latta asumingising ti init. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu